Wayruun siya memorization. Okay na. Wayruun siya biya' manga understanding. Purely laung niya, reading hadja. Hangkan na yadtu laung niya, khatam Al-Quran. Hangkan na sa tingin siya kaina laung niya, pagtamat. Laung ku, mayta' ini kuda na pagtamat. Yan na yadtu na isab tayo sin ustad. Laung niya, in pagtamat ini subay yaun didtu, nakahatihan mu na siya. Yaun na kaniya manga babasahan, maingat na kaw maglinggu-linggu, kahatihan mu na in Quran, bang unu in maana. Hangkan na laung niya, in maghati ini, maniyu tuud in sa ustad sa, imam, pagkaygun in MC na, iyakat na kakaw. Hati na in katu' ini, biya' manga taymanghud. In nakauna yadtu, bang kita dumuwa makamaasan sin kitaniyu, ini in mayruun sin kitaniyu, ikadungugan ta maynaat pa, magbasa Quran. Amu yadtu in correct. Sa' nalawa' siya. Biya' yaun bang 90% magbasa nakauna yadtu sin Quran, maynaat pa kadungugan, biya' yaun music na in kadungugan taniyu. May nabaliktad. Sa', subay yadtu pa unu na sin kitaniyu, ay manga practices yadtu, amu yadtu in correct practices sin kitaniyu. Environment yadtu sin kitaniyu. Purely amu yadtu in correct. Habang laung niya na kitaniyu nag-agama sin agama Islam, wayruun mahinang sin kitaniyu. In tiyap-tiyap sin kitaniyu amu nangaku Muslim, kailangan subay kitaniyu maingat magbasa Quran. Way mahinang sin kitaniyu. Na mahuli imam, pa katan, manga taymanghud ku, amu yari nakahadir, malaggu' tuud kamu-kamu, malaggu' in pagsukul namu' kaniyu, sin nakahadir kamu sin manga ini, sabab na biya' na sin agi, hambuuk da isab ini manga amun kababayaan sin agama, biya' ini in hantang niya. Na mahuli, mamaid na aku. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Magsukul, sir. Nakahati na aku sin English-an mu adtu. Na biya' yaun, pagkalaung ta biya' manga dagbus nagapin na ba kitaniyu yan? Yapin na kamu? Yapin na, naduwaahan ta na. Pwede magsambung. Mamakan sumpa na kamu bihan. Makan sumpa kamu. Di' na magsambung. Kita kaingatan gaba nila ini, duwaahan ta. So, panginduwaahan ta in luman ini. Amu in tagdapu sin amu in gym, kuwan ini, King Gym Resort ini. Yari kitaniyu ha tampat ini nakabutang ha waktu ini. Sarta' ini, panginduwaahan natu' da isab in manga tagparkala' ini amu in nagpajamu katu'. Ha? Siyaddihan niya kitaniyu lamisahan iban lilingkuran matanam. Ha? Iban pagkaun. Na in katan ini rijiki sin Allah. Pangayuun natu' kaniya, sabab parkala' hak sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katu'. In kumuun kita sin rijiki niya sakali di' kita manginduwaa. Wayruun pagsarang-sukul ta kaniya. Hangkan na in manga jamaa yan, atawa manga kaguruhan yan, sari na ba in kita ini, kung na kita guru sa manga kaguruhan yan. Bang sila minum atawa kumaun. Dugaing pa siya in bismillah, imiyan pa sila laung, "Allahumma lakas syukur wa lakal hamd." Kita' mu double-double in manga pagsarang-sukul nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, amin. اللهم اغفر له وارحمه ما رزقته. اللهم افتح له أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب الرحمة وأبواب النعمة وأبواب الصحة وأبواب السلامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. تعالى. Ayaw tu daun bakantin. Ini pang bakantin. Come here. Sige na, sige na kamu. Duwa sa sini bakante. Ikaw na iwan ina ko. Di na ka. Ay, di na ka. Yes, ay, sige. Aw, na yan. Aw, na sa. Jip. Jip. Kaya ku rin kung kalangan-kalangan mu, kalugayan na kakauntung diyan, aw, durung-durung.